Si kardom don marlitum. Asap porphai nerkep chokvet si ahokpet ke live vangpo pulo sitame pu chingki chethan kaprek asapso sai do chet mat live kevangpo asapso England chet ason do yo minute 15 abang lead chet ason lo si labang diya chahai-iklo. Lapen arnisi het live kedam dak pajut long pame minute lo khak ke neli phone along pe pho phe neli ri ta charge kedo tame lapuson pupo ho la mohor abang kopine lapuson a-effect abang dokok. Ama halaso abang asapso katora dokok man ansi abang la live abang pajut pame longledetlo. Si neli laso a-live kevang ke komat nephan lamvoi kipiji, komat nephan kapinremji, komat nephan kejongji, komat nephan kipuji pu neli badu aphan neli pu ingtungte lapen kejongji lapen lam kevoi aphan neli kevang hala puta kali. The neli jasemet met abang ke ilitum kadokave alam ta chinisi me neli ta jongsi konane kechokche do pulo tangte hala abang kachepakeng nangpo. Komat rat along jongsi konane kachetonte dokok pu hala abang kachepakeng nangpo. Komat abangphu jongsi nane kamatha kelele chet dokok pu hala abang kachepakeng nangpo lapen nane kachetonte chet, akechokche chet, akelele chet dokok. Nane katherak meme dokok, komat ne kachepakeng nai ason dokok, konane pupo ho, iphit kachirui nai na dokok, nane kangton nai dokok pu hala abang ke, ilitum do-an angbong si laso abang ke. Lasi, amutpi abang neli live kevang abang ke pirthe pini menoi henonoi, chokle punoi, chokchele punoi, keklem kemesen le punoi. Pirthe jat le pu pusitame labangso akachesong, non ephong akachesong abang ke pini Assam angkangpi abang ke pini Karbi aphan nangkerai le punoi, Karbi aphan nangkapathe pule punoi, Karbi along nangkarjapdun pule punoi, kai Karbi Anglong, West Karbi Anglong pu nangchinine. Karbi akhei pulote aphrang ke nangtum ke lupik, nangtum ke thekthe, nangtum ke rere, nangtum ke lapu laben pu nangkehijim. Karbi aphan pulo tangte jonghe le mekri meklang le do, jonghe le pho, jonghe le chetong, jonghe le elong le phelang pen chenglok, epran imui le dam pusitame state asor abang ke kaike mata mainstream Assamese lapen angkangpi state asor ke mentuni ta ano ta nangcheden dunde, amek pen nanglang dunde lapen lamthe nangchepaklang dunde. Nangkanghon nangpathe pu helopik lampi apotlo pulote latum ke Karbi kiludet kelomdet akhoi lapen akhei lapen latum ke aphan ke vi ling kachokpo, ling kachokpo si kai ke nangkehijim lapen nangkepinrem ason do. Ta non ephong a-Karbi atum akithur abang ke kechengsi lo. Kai ke nangtum kilu kethekthe kerere pu akhei aphansi pini abang ke aji Karbi hokolor adorkho, Karbi hokolor akachesong, Karbi atum ason karjap, Karbi atum ason kachingri, Karbi atum ason asiang tong kachepado asonsi Assam angkangpi ta Karbi atum asonsi chesong nangpo pu nangningje nangkoklo pini. Tangte lake mane Litsong Rongphar, mane Angtong Ingti Kathar le anong kethe lapen aman kethe kali. La aman kethe ke Karbi Anglong along, Karbi pu atum an ke anuttin aman the-etlo. EM le punoi, CM le punoi, secretary le punoi, party keklem abang noi, song keklem abang noi, kladet kalilo, Assam angkangpi kedo-an a-Karbi atum ke aman the-etlo. Laso kachesong, laso Karbi atum non punon det det akithur ke. Atok ano All Assam pen nangthurpak si vanglo. All Assam pen dak nangchejatoi. Nangtum jongsi choche junje nangchesong pulote netum thanda pi nangparjuje det klemri. Nangtum kopima kachesong, Karbi atum kopima kachesong, netum ta laso atengsi nangchesongdunji. Nangtum kopima keklem, laso atengsi nangklemdunji. Choche junje punoi, nanglitum indefinite nanglitum kachesong bale punoi, rally le do punoi, jat kopima angdeng kachesong an abangke netum ke nangtum ateng nangchesong nangparjuponpedet te pu ansi nangtherthulang. Athe Karbi atum along akarjap along ke netum dolo lapen Karbi atum akachesong athon asonthotsi All Assam tame non kechesong nangpo pusi itum aphan ihut isi ludet lomdet pu nangningje akhei atum pini ke aingho pen laso angdeng abang nangbar nangkoklo. Tangte laso abangke pini nelitum ne man kethe chot ma? Komane Angtong Ingti Kathar, komane Edison Tokbi tong aman the chot ma, komane Biswajyoti Teron, komane Bidya Sing Engleng, komane Lipson Kro, komane Harsing Hanse tong mane tong aman kethe ma? Kalilo, Karbi pu atum an ke anuttin ta aman the-etlo. Badu aparty ta chipupelo, badu asong ta chipupelo, badu adhorom ta chipupelo, Karbi pu atum an ke aman therapet saiselo. Lapu, lasi, laso akachesong along pen non chesongdet. Karbi atum ateng chesong nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi ateng pathir nangpo, Karbi ateng isi angdong chepado nangpo pu akamatha. Aphrang netum chokchedetlo pu latum non chiningje nangkok anlo pini. Assam angkangpi arat atum pini ahoklo. Netum chokchedetlo pu halaso abang diya nangkachohang angdeng an pini vangjuilo. Karbi atum aphan netum chokchedetlo pu nangchipu nangkoklo. Komantu arnilo lapuson kaningje ningje ke. Komantu nangkachesong si pini Assam angkangpi atum nangthordun pak nangkachesonglo. Ta non abang ke Litsong Rongphar keja ajoine kali, Angtong Engti Kathar keja ajoine kali, Karbi atum thorpak kachesong ajoine pen pini abang ke Assam angkangpi ta pini ke kengkam nangchejor nangkoklo. Sa non laso nangchesongdet nangarjapdetpo along, laso kachesong, laso keklem kedam along abang ke ahoklo to nane neli methang neli choklim pu neli chipupe, nane ke chokche dokok tahailo. Chokchedetlo pulo pulo tangte chepakeng nang mati ilitum. Chepakeng nang, chethan nang. Kechokche do-an ta kopima chidiya pon nang, damtanglo, damtanglo. Kevangji lang arni kemesen nang ta aphan ta itum chethan pon achok le ilitum. Non apor Karbi Anglong along itum kalili kalanglang alam methang ekeng achar theng kacharbok pen itum bang aphan pi chonghoipo itum apang nek choipo ke. Pi chonghoipo bang aphan itum kirungpo ke. Lasi neli komat aphan kejong pado-pe, mane aphan kapinre, mane aphan neli kipu pado-pe, tame ethevet si puji. Assam angkangpi prekjam akhei atum nangkachesong, nangthurpak pen pini hat Tinsukia, Dibrugarh pen 8 ghonta atovar, 8 hours gari nangveklet akahelo ladak an kevang. Apok aisi ladak an kevang ke la kachelem kali. Aning thir-et pensi ladak kevang. Apotsi ilitum Karbi hijan angbong ke aphrang pen atomo si kedolo apotsi komatne a-Karbi atum ke pini Diphu along ke bang sandal pen keng chesap longpoplo. Itum ke vophu kachithi, party kapathe, kachingri thekthe, kachinghon thekthe, kacheja thekthe pu. Lasi ilitum angbong kachipu ke hala ke to, chejong nang, chipu nang, chington chingthi kopima ning hangme anang punoi, pu thai avelo. Sita akaprek a-district pen kevang, kaprek kaprek akhei atum kevang, kaprek kaprek akhei pen ladak kachesong aklam along nangkarjap un pen, ining nangpathe aphan kevang, nangkerap aphan kevang, nangcheto aphan kevang atum aphan anke ilitum kaheno pupedet sinang. Bang nangdindetji, bang nangjongdetji, bang nangpatherakdetji, bang nanghijimdetji ilitum aphan. Karbi Anglong pen lapuson alam bang damdedet nangji, Karbi Anglong pen lapuson atomon bang klangkledet nangji. Je, Karbi Anglong along netum aphan kacherapdun atum aphan netum dam amat, netum aphan ke akeheno nangpurong, kechokche nangpurong. Kaprek kaprek akoi nangpirong. Inglong aso hijan Karbi election aphrang phrang inglong aso hijan atum bang kachepathiji abidi si bang keklem pu nangputhurong, pu nangpu ke hala ke arjunopik laso alam, arjunopik, arjunopik. Lasi Karbi Anglong pen lapuson atomon bang damdedet nangji lapen leledet nangji bang nangpudetji. Athe ilitum aphong aphong le lapuson atomon nangkejap kali, non detlang lason atomon nangkejap, non detlang bang nangkarjapdun, nangchetodun kevang, ning nangpathedun. Karbi atum amekri ke netum amekri, Karbi atum akesung ke netum akesung, Karbi atum kepho avi aphi ke lake netum avi aphi pu nangningje ke non detlang. Apotsi badu aphan itum pu nangne, lapuson itum methang angbong chejong nang, chipu nang, kopima akoi nangpi nangpinoi. Neli ta un-an keklempo mo un-e an un-edetlo. Kopima chesorsa nang, criticize nang kopima. Tame hong pen kevang atum, achar achar pen kevang, nangkerap aphan kevang, ning nangpathe aphan kevang, kachesongji aphan kevang, chesong rapet nangpo aphan kevang, sorkar aphan kejongji atum aphan kevang, keklemkle chunchedet pulo tangte, netum pensi kachesong kapatiri piponji pu kaningje atum aphan an bang ke, bang aso aphan ke itum akeheno jat thangnat ta lahai thethe vet bang ke Karbi Anglong pen lapuson atomon bang ponpedet nanglang. Pon nangne. Ka-welcome thusi nangji. Kachiningri thu nangji. Lapen Assam angkangpi pen nangchingki aphan kevang ma, neliphan si nangchingki chot, neliphan si nangpu chot pulo tangte, ladak pen jongsi akaprek kaprek aphan nangchingki nanglang pulo tangte, labang ke neli along konane kechokche dokok pu ne hala bang ta neli chepakengpo. Neli pupo komat ma aphansi kachingki, neliphan nangchingki chot chokche. Akaprek akaprek aphan nangchingki nangji, akaprek akaprek along rai atum pate bok nangji pu abangke neli nai pupo. Tame un-an ke hang-etlo, pha-etlo, neli nuvet le kachingki kali. Havar ingkoi ra throk arat atum aphan, rong asar aphan itum pate puponpelo, akaprek akaprek aphan pupon-etlo, kadokave do-an atum aphan hang hang-etlo. Kachingki raprap si ke-onglo. Kevang atum anta. Lasi labang kepupedetsi me kali pulo tangte, mo non phit ta laso alam abang nangpupedetsi atum si doji. Lapen, ne lapen lailo. Lapen ethe alam abang neli puthu kangtung abangke, neli party aphan pini arni anta neli party aphan sorsa se. Party along keklem atum ta ajahak atum ke, mesen atum do, ajahak atum ke, kechok atum do, ajahak atum chokche atum dolo. Komane ke National Party along dokok pen nangchesongdun kangtung atum ta do. Komane ke amethang jongjong ale pen nangchesongdunde kangtung ta do. Komane ke Regional Party pen atum punoi kaprek prek neli party aphan pupe. Athe non jasemet pet alam keklang abangke. Laso kachesong, choche junje kachesong, nelitum ke aphrang kecheng mane pulo, choche junje kachesong komat ma hala nanglitum pangthek nangne. Choche junje kachesong, komatsi kachesong ma, komatsi kejam ma hala ta pangthek nangnelo, ilitum akamatha ke Karbi atum akesung kopi ma hala le matha chot nang. Apotsi, ruilemdetlo pini ta poho ta dengai helang. Akero ta charju hai helang. Long live ta nangpuri, jindabad ta nangpuri, poho charbak nangne pu ke, ilitum chephlak nai na chephlaklo. Penang dam pulo. Laso kachesong akoi ke pini APHLC aphansi neli, APHLC aphan neli jongam di alam lapu the rat along asapso the the ni alam kelang apot nangkeklang apotsi neli jasemet pet ke neli pinpur. Ajahak atum abang pulo laso kachesong apot ke APHLC aphan akoi si kipi, APHLC atum si me kekai, APHLC atum si lapuson, political party atum si lapuson pu akoi kipi ta. Pi apotlo lamvoi pipedet ke. Pi apotlo doklip ke. Pi apotlo lamthe isi te chepaklangkledet ke pu. Nanglitum ethe alam komat atum si laso alam kamatha ma nanglitum lang-ik tha. Guwahati pen haladak nelitum nangpondet pen, laso jo phelang dak phelangpi along baji 11 neli, porphai 1 nangle. Porphai 1 nangkele, laso ajo amatsi pherangke do-an aphan arjunoi, lapen halaso pherangke do-an aphan ta langnoi. Neli kaningje ke halaso si pharvetlo. Laso akachesong badu aparty aphan akoi piri. Badu aparty aphan akoi pi nangne. Party aphan jongsi akoi pi tanglo pulo tangte Karbi akachesong bobdetji. Karbi atum akachingri abang bobdetji. Karbi atum akarjap, Karbi kachinghon, Karbi kachepathe abangke party atomon lutchokji ladak. Apotsi pini Karbi pu kachechini pensi nangkebar. Ne Karbi pulote ne kopilo keklem nangpo ke. Ne Karbi pulote ne koso angdeng along ansi ne karjap nangpo. Ne kosonlo keklem nangpo. Ne Karbi pen ne pini pilo keklem ke. Ne Karbi pen ke ne pini party si chepatherong. Ne Karbi pen ne pini song si chepatherong. Ne Karbi pen pini dhorom si chepatherong. Halaso Karbi pu kachepathe, Karbi pu kachingrum kachepathe, aning kipung aning ajangje pensi pini klemkledet nangji ason pini klemdetlo. Pini manmedet nangji ason pini mandetlo. Apotsi laso akachesong ke badu aparty aphan akoi piri lapen amen enri pusi halaso arni pen neli ningje-etlo ke ante. Ningjedaklo halaso arni pensi. Neli ta pini rat asai klem abangphu pini party along cherapre pini abangke neli inut party amonit ateng ke chinglukung pu anke neli ta henodaklo la anke. Inut party aklem abang klem abangphu ason. Party amembers ason thotsi neli pini chinglukung pensi neli keklem nangji pu hala an klemnodaklo. Athe kopi apot ma pulo tangte ladak National Party pen kachesong aklam along kevang atum ta do. Komatne ke National Party pen pini Karbi ke pini party ke ne kaprek alamlo. Tane ke pini inut Karbi pensi kevangpo atum ta dopik. Ruling a-class along pini komatne a-chairman atum ta ho, komatne a-members atum ta ho, pini pu atum anta pini komatne mane atum ke pini lason atum ta aning kipung kachekhang un-e pen pini kachesong atum pini dopik. Pini party amen laso kachesong ha kecheng mane pi apotlo pini party amen enedet pulo tangte pini National Party along no komatne ke kachesong aning hang atum do. Sitame National Party along kachepa-ok abangke konane akesung dokok chepa-ok nangkok atum ta do. Ta pini party amen pen putanglo pen halaso party along kedo-an a-Karbi atum ke pini ke anuttin vangve-et nangcheklangkle-et pon anuttin ta. Tame Karbi pu amen pen kechesong mesenlo ke. Athe anuttin Karbi aise. Pini Lammet Amei lapen Jutang Asong. La Jutang Asong along ke pini anuttin ta festival nangletanglo pune party amen chi-en-e pin pensi aning thir-et pen ne inut Karbi pu pensi pini festival langdunji. Ne inut Karbi pu amen pensi pini jong hele party amen pen chelang sele chetonte pusitame Karbi Youth Festival, kapatiri pimon Karbi Cultural Society mane Karbi Jutang Asong aklam arlo le, letanglo pelet aning thir-et ne inut Karbi pu amen pensi hadak paledunji. Lammet Amei aklam along jongsi dunlo pulote ne inut Karbi pu amen pensi Lammet Amei along haladak patir pidunji. Tangte pini, halaso alammet, halaso ajutang pen anparta kechengsi ke la longle lang. Tangte pini longle akachesong along pi apotlo itum ne party, ne song, ne dhorom pu pi apotlo chepathe baret ke. Laso longle jongsi avedet pulote ne jutang ta kevirlo, laso longle avedet pulote ne lammet ta kevirlo. Tangte pini laso longle si echethe, apotsi elongle aphansi purthimi laso aphansi ilitum ke epai epi pu epi Karbi Anglong pu ke thengpi thengphrang ma ilitum kipu kali. Kopine thengpi thengphrang ta, kopine alangroi langjeng aphan ne anglong arlok aphan ne kipu kali ilitum epi pu ke, epi pu ke laso Karbi Anglong laso alongle aphansi epi pusi chipu. Tangte pini laso longle aphan kachesong aphan ta pini jongsi party amen pi apotlo enang veki ke ilitum. Song amen pi apotlo ke enangpo ke ilitum. Apotsi, halaso apotsi pini party amen abang itum en-e pin pensi pini klemlo, halaso keklem ateng pensi Karbi lapusonsi pi kethurlo pini Karbi Anglong along keche kebe aso atum an aron re pen kedo atum an ke pini meksang mekjang sojo. Karbi atum angthin kethe, Karbi atum kachinghon, Karbi atum kethur karjap kachingri. Komat inut a-Karbi aphan jongsi pini jongsi paphodop hangser pute Karbi Anglong thurpak thurpak. Mentulo pini laso Karbi Anglong atum katheklong ke. Pini a-Karbi Anglong, ason a-Karbi Anglong kedamtang apor komentulo katheklong. Apotsi halaso apot sitame party aphan komane jongjong a-party amen sunglor pen pini party aphan laso amen pen pini kekoi ke halaso lamklar lamvoi ta neli ahin pi-etlo. Halaso abang ta nang mane theklongle ta lang-ik tame. Halaso abang ta neli pi-etlo. Pen pulo kachesong pulo tangte akenang kopilo kedo ke pu. Democracy. Democratic a-country along pulo pulo tangte ladak kenang vote kejok helo election, lake vote kejok helo lake isi akachesong lo ke, election along helo ke pu. Democracy puta sonni ahormu do mati. Dak itum kadokave chinilo. Isi abang ke election kapahai pen kaparem. Isi abang ke election haihepin pen arpong turpring pen apaklem bor-i. Lapen hala arpong turpring pen jongsi klem bor kla-an klemkledet pulote halaso abangphu aphan ke election pensi parem hokpo. Apotsi pini party, political party do-an ta, lason pulote pini political party atum an ke pini chesongsedet nangpo. Rally ta damdedet nangpo, torch light rally ta damdedet nangpo, demonstration ta dodedet nangpo, hunger strike ta dodedet nangpo, pini armung chejeng, kachesong, hunger strike, jata klemkledet nangpo political party atum. Sitame pini pi apotlo political party atum keklem ke, labang ke rat aphan kethan, kapachini, lapen arpong turbin pen keklem bor-i. Pini komane komane a-party atum, pini ADB pen, pini Asian Development laso a-bank pen, pini East Karbi Anglong ahin haladak solar project aphan haladak chesonglo. Chorolo bangjok atum le chesong ta. Pini halaso abang ke pini cancel detlo. Pachi revoke detlo. Election haidetsi pini keklem ma kechok ma kali. Arpong turpring pensi pini as a opposition si pini halaso kachesonglo. Lasi parliamentary and extra parliamentary pusi pulo ke ante. Parliamentary and extra parliamentary pusi itum kadokave chethanlo. Isi abang ke election kaparem pen kapahai, isi abang ke election haihepin ako pen arpong turpring pen kapaklem bor-i. Non itum kachesong kosonsi kachesong bom pen itum kapaklem bor-i ma. Lapen jongsi klemkledetlo pulote election parem hokpo. Akachesong ke halalo ke ante. Lasi laso abang ke rat do-an atum ta laso abang ke itum kachinisi keme. Lapen kamatha parsiksi keme. Itum komane aphan neli ke non ta bisar alam isi awareness abisarlo. neli lamthe kemang ateng pen isi kamathapon, neli kachechar alamthe si neli kaningje chot, neli komat aphan ne ning keso, ning keduk patali, neliphan mane lamthe theni nang asorsa ne mane le dokok pata neli ke. Pirthe aron lo. Pini Mahatma Gandhi ningke pini bang. Angkangpi aphan pini Hemprek vanpidet ningke bang, pinon an ningke bang alangphan ingthok bomlang, sandal pen sap bomlang ke Mahatma Gandhi aphan ta. Pirthe aron lo. Neli ta konane kechokche dokok tahai pusi neliphan ta bang. Mane lamthe theni bang nangkarju atum dokok tahai lo. Lapu. Lasi kechengsi Karbi atum an kejap Karbi aphan pini bang ma nangkepi emahang keklar. Pini ha Sonapur along kedo, Kamrup along kedo, Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum pini dak neli hem tikup along vangsi pini nangchiru set. Arleng kesal nangchiru, nangchiru. Nangchiru kopilo puke. Ihut isi pini nangkangnekchoi, nangkahijim, kethekthe kiludet pu akhei atumsi pini ke Karbi aphan pini, Karbi atum along charlidun nangpo pu nangningje. Karbi atum aphan, alongsi netum ta arjap nangpo, Karbi nangpaja nang, Karbi atengsi netum arjappo pu anangdeng nangningje long ke netum ke. Alam karjulong pensi netum ke mekri pulo, halaso ateng thotsi netum ke chesong nangpo si pini hadak Sonapur songponpo. Kachesong aphansi alangtum chesik bomlo. Hala hadak ta bang party song chipupe pinsi hadak ke bang ke Sonapur Kamrup kedo Karbi atum akur chelar-etlo. Halatum si lasi angtan kedo-an atum aphan labangso alam bang lapu meme heno pupedet si keme. Kap badu asong atum noi. Ari kachirungtang hele ke-ot asong atum noi. Pini komane asong atum aphan noi, akhei atum aphan noi, halaso bang, ilitum bang laso bang pupedet si keme. Lapen, mane party aphan sunglor pen kipu apot halaso party aphan lamvoi kipi alam ke lake neli non bang ningjelo, kedamtang apor ta neli ningje-etlo. Lapu. Lapen nelitum ta ahokpet ke, non ladak kachesong hijan angbong ning kachepabi, kachesong hijan angbong kacheber, kachesong hijan angbong kachekhamkhe athe Karbi atum aphurkimo. Pini Hemprek kehang aphongtin, kachesong aphongtin, karjap aphongtin ta itum bang aphan koi athai ave. Karbi akhei pini kevir-i ke emethang hijansi itum ekeng kachivung. Emethang hijansi jongsi paphrang muchotlo, jongsi chunpo dokdok dokdoklo pulo ta itum ekeng chitumlokpo chivungphit. Kachesong asitin along ta kaita ilitum ke Karbi atum methangsi itum ke kacheber. Pini Karbi Anglong nangkevir-i ke pini mane akhei pen koi ale ave. Kechokche ke methangsi Karbi si kechokche. Karbi Anglong pini akechokche kopima kachepakengne ason anta Karbi hijansi kepaphrang. Komane aphan itum koi ale ave. Komane aphan itum pu ale ave. Lapu jo. Lasi Karbi tangte Karbi pu. Lake neli le kaningje ta kalilo. Chesongbom, chesongbomsi rat pensi kaningjelo Karbi tangte Karbi pu. Laso Karbi kat tangte Karbi ta lake Bihari atum abidi pu atum ta dolo, komane ke lake Bengali atum abidi pu atum ta dolo, komane ke lake politics kaprek prek pini meme heno jong atum ta dolo. Lapu. Si, pini Karbi tangte Karbi pu kachesong. Pini Garo atum pulo do nangchesongdedet ke. Kaprek kaprek ke khei atum nangchesongdedet ke pu. Karbi Anglong along ke kechengsi po. Non laso Karbi tangte Karbi pu chupe, hala ke itum hem isi angbong kachingki alam. Karbi tangte Karbi non laso kachesong along Karbi Anglong kechengsi lo pini Assamese akhei atum pini thurpak nangchesongpi-etlo. Garo akhei atum ta thurpak nangchesonglo, Dimasa akhei atum ta thurpak nangchesongpilo non. Chipujoklo, Volongkomji ason ansi armung chejeng ke pini malok kipu ke. Assamese akhei abang methang chithurpak. Pini West Karbi Anglong ta Assamese akhei chithurpak. Garo atum ta chithurpak. Ilitum Karbi tangte Karbi pu ke komane aphan kephlakpon kali ke. Ilitum Karbi atum chingrum thekdet apisi bang akhei nangchingrumdunji. Ilitum chingrum thekthe pin ako bang aphan kapangrum ke hala ke bang nangkroikre. Apotsi ilitum hala ke ni, ilitum Karbi tangte Karbi pu ke hemtum isi, hem isi. Ehem jongsi pini korte bangthrok do pulote la korte bangthrok hem isi angbong pen he inghap chingkir pring hem isi chepalamso nangpo aphan alam chot ke. Ilitum Karbi hijan pulote hala komane akhei a Garo, a Dimasa, a Boro kaprek prek hala ke ilitum aro rimlo hala ke. Matha denang alom soko. Hala ke aro rimlo. Karbi Anglong along kedo. Ta ahempi ke ilitum la Karbi atum mati, ilitum si ahem ripo mati. Lasi bisar alam lo Arnam arni pirthe keklem kedam kechokji aphan abang Karbi det ilitum Karbi isi abang ahokpet pini konatlo kechokche ke pulo tangte. Karbi atum kachingrum thekthe, kachingri thekthe si pini kaprek prek akhei aphan pini kejapon thekthe, kapangrum thekthe si pini kedo-an non pini abang pini ke survival politics si keklem. Apotsi kechengsi Karbi hijan among kechokche kelele konat ma kedo halabang chepakengdet sinang. Karbi komatlo halabang chepangthek sinang. Ilitum ke rong rup anta itum elongle phelang mane nangithidet. Elongle phelang ko mane nangcheraidet pu kachesong kachedan oni ke helopik alam lo. Pudunde, pi apotlo pulo tangte hala ke netum aparty alam kali hala ke pudun kok ke. Nonsi thurbak bak ta, nonsi itum kachirung lang mati. Rong isi ta ilitum ke don kep ke amuka party, don kep ke amuka party, don kep ke amuka asong para rong isi vet don phlikep phokep don itum ke rong isi anta kithi kejang ana chidunde po Karbi atum itum. Pini kithi kejang chidunde seta Karbi atum pulo tangte nehem adung ko mane longle phelang nangcheraidet ke hala ke helopik alam lo mati. Apotsi ilitum ke Karbi atum kopima la hemtun isi. Karbi atum jongsi chingri thek chinghon theklo pulo tangte bang akhei ke methang methang si nangcherap undaji. Non dak kang abang ke Karbi atum kachingri pu atomon nangtheklong si bang angkangpi all Assam nangthurpaklo ke. Karbi Anglong atum ta bang nangthurpaklo ke non ta ante. Halaso abang lasi ilitum Karbi det angbong kachingki ke itum Karbi chepathe sinang. Alongri tin, ahavar tin, ahithi tin, arong tin, adon tin jongsi labangso Karbi atum kachinghon, Karbi atum kethur, Karbi atum kacheto jongsi do pulo tangte, komane aparok atum si Karbi aphan ingchek phrati pu ke lake batai pharo suri matha nanglang. Karbi atum ahan non ke Karbi atum ahan kejor varpi-et, komane theso kejor sakpi lam nangchechak un-elo, thurpaklo non ke. Halaso Karbi lo non ilitum. Aphrang pen ningkan 10, 20, 30 aphrang pen si laso Karbi nangman nangji apotlo. Ta non si laso Karbi atum nangmanlo non. Lasi, laso kachingri atomon ke jasemet pet ke Karbi atum kachinghon thekthe, methang angbong ke itum kachinghon thekthe. Ai ne jongsi chesong dut chedan dut do pune niphit nangdun abang avedei le, niphit nangchesong dei le, niphit nangchedan dei le pu abang kaphere dokokpo, chechak phrong dojoi. Ta non ke aphrang Karbi kalilo. Halaso abang itum chetheklonglo. Lasi, Karbi tangte Karbi pu ke komane aphan kapinrem pu ta kali, komane aphan kephlak pu ta kali, Karbi tangte Karbi pu ke, Karbi hijan det angbong kechokche kelele, kachinghon thekthe, kacherai thekthe, kachepathe thekthe pusi, Karbi Anglong pu tangte apot Karbi atum abang, ning isipet pen kachinghon kachepathe lapen kacherai thekji aphansi, jasemet pet ke, lapu lam tartar kaningje pu aphan alam chot. Laso aphan abang ke, laso pi abang kaprek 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 akhei atum abang ke, puta puta kaprek kaprek akhei de Karbi atum kachingrilo pulo tangte, amut pi ke bang akhei ke nangthurpakpo. Ihut isi ASDC a-movement ahut. Ihut isi ASDC a-movement ahut. Halaso ahut pi apotsi Karbi Anglong along khei so khei pi do-an pi apotlo kadokave ta ladak nangchingrum pet nangchesong pet ke. Kopi apotlo khei so khei pi do-an hang jok, jahang jokplot, arni jokplot. Pini jongsi nang komane Bihari aphan arju ta, pini jongsi pini Bengali aphan arju ta, komane akhei aphan arju ta, kali netum ta aphrang ke ASDC ahut ke kachesong tirkring tirkring lo. Pi apotlo kaningje. Apot abang ke, halaso ahut abang ke Karbi atum ke 90% Karbi ke isivet kedo halaso ahut Karbi kachepathe. Apotsi bang nangchiri nangkoklo. Lasi ilitum jasemet neli live ke bang ta neli padingdelo. Mane, rat do-an atum ta mane ningjedet mane pudet pu ta nanglitum ta dinbo ta nangne, sorsa ta nangne, ington ingthi ta nangne. Neliphan ta nane kechokche jongsi kelele dokok pule neliphan ta itum nangchepakeng nang mane ke directly phone nang call noi, ba message tame nangpi noi, ladak ke lapu kalidet nangji, ladak ke lason nangji pu hala abang itum chipu melo. Apotsi kachesong hijan angbong ke itum ke klemkledetsi netum ilitum ke kachesonglo ke. Klemkledetsi, ilitum ke kachesonglo, karjaplo, isi angtong chepadolo, nikep krepho anchoche, arnivang epai, nelipai vangpo hadak nangchirupo. Mane ke asopi a-birthday tenelo, mane ke asopo a-birthday, mane ke apai keso. Apiso so che-o tekang-etsi, bang sirkep a-Karbi atum kachesong chenglo. Komat atum kachesong ne hala neli ta chinelo amonit atum aphanta. Ta neli kachini ke, kechengsi ke bang sirkep a-Karbi atum chesonglo, ha phit ke laso kachesong along lakh pho Karbi si choche junje kachesonglo. Lapu jo lasi, chesongsedet apotsi, klemkledet apotsi kachesonglo. Arjapjedet apotsi kachesonglo. Patirpipedet apotsi chesonglo. Paplengpedet apotsi kachesonglo. Apotsi halaso kachesong, chesong rapet atum angbong. Halaso kachesong lo itum angbong chupedet abangte, pini kachari atum aphan, pi apot latum klemkledet ke. Hala kamatha ke, keledam ke isivet he, a-party amen sumlor pen abangphu aphan kejong. Ajahak atum ke halaso abang kamatha do. Abangphu aphan sumlor pulo tangte nang inut a-CEM, inut a-party along worker pen anparta ilitum abang kejong ardi kedo thunei abang ke nang inut Karbi. Ne inut Karbi lapen ne inut pini council pen karchak thek abang. Longle phelang pen chenglok pirthe jat ta nelitum rai-etpo, isi anu jokpi ason manpo pu pensi ne karjap lapen kachesong. Halaso apotsi anghoi kang ke, ne ingnipo, ne japo pusi kechipulo pulo tangte nang party lapen nang CEM pen anparta inut hala Karbi pu amen pen halaso abang pulote, ne nang inut Karbi pule chongam ta keledam adim ke isivetlo ke, konatsi keledam nangji ma ke. Keledam nangji alam ke isivetlo. Nang ke CEM pule pu, nang le punoi, BJP pule punoi, nang Congress pule punoi, nang jat a-party le punoi, nang keledam nangji alam ke elong pada adim si ledampo. Apotsi ilitum ke mane klemkledet, mane jongjedet, mane pedet apotsi kachesong, ke kachesonglo pulote ilitum angbong ke ining kachepabi, kachejong, kacheber pen anparte ilitum ke ning kachepathe seroi abangsi kenangji. Kachepatherak, kacheputot, kachepinrem, meme henono kachejong pen anparta ilitum angbong kachesong, kapatan kapangtang pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi kapaklemdetji ma pu halaso abangsi jasemet pen ilitum abang kapathe nangji. Apotsi badu a-Karbi noi, badu asong along keklem abang punoi, badu a-party along keklem abang punoi, badu adhorom along le keklem abang punoi, laso abang kamathasi kemeji. Karbi Anglong along laso abang, kopo atomon abang isi kachesong kapachundet pen kapaplengdet pen Karbi atum kachinghon abang athe Karbi atum itum chinghon thekthe. Man ta chipi thekthe, cherai ta thekthe, pini itum Assam angkangpi arat atum ke pini Karbi atum ason charlidun nangpo, Karbi atum asonsi chesong nangpo, Karbi atum along arjap nangpo, Karbi atum lapuson laben pu amek nangchibi phrong aporsi, ilitum abang ke methang hijan angbongsi, Karbi Anglong along ke kachesorsa atomon abangsi mangrong. Kachesorsa atomon si pajaprong, kachejong atomon si japrong. Apotsi halaso abang, abang ke, ilitum abang, chokchelo, chokchelo, ilitum mane aphan ington ingthi nangne non dak live kelang an donna badu bana sorsari. Badu bana chejong ta nangne, badu bana chipu ta nangne, athe laso kachesong ke ha kecheng bana chesorsa sepinsi itum kachesong. Kachesor pensi pini bang choknoi, chokchenoi, lenoi, lenoi ta, laso kachesong pini phurki mo nangmandetlo. Lasi, do-an atum arat atum an namai neli kachiningri ke lahelo. Lasi, sorkar aphansi kosonsi keklemkledet ma halaso abangsi itum jong nangpo. Sorkar atum kapapleng serak aphan mentulo paplengpo ke halaso aphansi itum pu nangpo. Itum kachesong hijan angbong ke kachepabop abang kali. Ilitum kachesong hijan angbong abang kacheber kali. Kachesong hijan angbong ke, ilitum kachipin pipon abang ke anso sesi patir pupon thi pensi lapu keme kechoklang ponbom, chingsai ponbom nang, chepakeng ponbom nang thiho. Mentu neke chesorsa, chesorsa nangpo, mentu neke chejong, chejong nangpo. Sitame ilitum kachejong kechokche chepakeng abang ta isi constructive way do asonte. Bidi sore chepachoi abang do asonte. Lasi non laso angkangpi Karbi atum kachesong, Karbi atum thurpak, lake Litsong Rongphar ta kali, Angtong Ingti ta kali, mane Edison ta kali, Lipson ta kali, mane mane ta kali, lake Karbi atum si kachesong. Lasi laso kachesong aphan jongsi mane party atum aphansi pini jongrong, akoi pirong pulote laso kachesong bopdeji. Penap penapdik Angtong donoi avenoi, Litsong donoi avenoi ta Karbi kachinghon abang kaita doverpo. Kaita dover nangpo, kaita thever nangpo. Party angdeng ke chington chingthi nang, chipu nang jata. Sitame longle phelang lam nanglelo pulote, jutang aphan kerai, ining klar-et ason. Lammet aphan kerai, ining klar-et ason, lasonthotsi. Longle aphan ta lasonthotsi itum abang rai nangpo. Lasi, non isi lang nangpo de kechokche ke Karbi hijan si chejokche, mane chejong nangji pu. Neli, penapsi neli ajak alamthe neli paklangpo. Madhuram Lekthe akehai. Alangli ke, Langpher pen, a-representative lo mate, rat pen kachotoidun inut abangphu lo, ili ma party mane ili pupelo. Mondir tharlepo pu, mondir tharleji pu labangke non ko hormu pachetrek sinang. Apotsi nithom niphli aphi lo pulotangte, mondir abangke phripo, hadak abang kaprek phri-et lo. Ta mondir humthom abang dokoklo hadak. Nelitum ta, Karbi atum ta, mane mana mondir aphan kapinrem, ilitum pinrem ri. Arnam ardom pame noi, aron ateng pen amurti mukha pipima arnam kardom ma amukha abang terek noi. Punoi. Haladak terek noi, terekdet pen jongsi mondir jongsi khali-et lo pulotangte hadak binoi. Ta pini niphli pho pleng-et lo. Tame pini halaso mondir abang, pini phriphre la. Ta lapen anparta kechokche Karbi atum kechokche pu konat ma pulotangte, tame pini hala Rongker karkli adovan mukha ke halaso dovan abang ke pini halaso arni mata adovan arnam pen ahem pen patongjap. Tangte laso aphan ke itum komane party aphan ke jongtong ale kedo ma mane Madhuram Lekthe aphan sunglor tong atong kejaulo. Madhuram Lekthe ke lake Karbi. Hala aphan si ahokpet ke itum pu nangpo. Pini mondir terekji pu hadak, kaprek prek ke tharli-et, a-church ta tharlilo, akaprek kaprek ta tharlilo, haton ni akaprek pu pelo ta chorkli chophe jovek abangphu, chorkli chophe jovek abangphu pini Rongker adovan, Rongker karkli arnam arni kethirtang aklam abangke pini arnisi pen amosi pini tharli-et. Tangte hala aphan ilitum kopilo pupo ke. Alangphan itum kipuji abangke, Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, pu tong ilitum pupo ma, mate ilitum kopilo ilitum pupo ke. Lasi, laso aphan itum jase kaprek kaprek itum lapu ya, lake nelitum, kachingki chethan chingvai abang pedo pon-ik bomlo, kaprek kopi kosonsi keklem ponji ma. Kopisi karjap pine pon-ikji ma, lapen adunthu abangke, la Volongkom Aji along eviction klemlo, sorkar atum konane isi isi pachunlo tame non jasemetpet aphan, jasemetpet la keklem kedam aphan abang kopi koson ma halaso abangke itum abang, pupo ho, kachingvai chingsai abangke doponlo, sorkar atum klemlo, chorolo, tame lason thot akaprek abang dai klem-iknoi. Lason thot klem-iknoi, dak PGR, VGR department len Borlangpher along kedo, dak girls school along le kedo, isi isi klem do menda, keklem nanglang dolang. Halason thotsi labang klem nangpo athe, ilitum kachesong ke PGR aphan chot ta kali, ilitum kachesong ke Volongkom Aji along irrigation along le aphan chot ta kali. Angkang pi a Karbi Anglong apharman si kachesong. Lapusi halaso abangke, pichun pon, peme nangpo lapen, jongsi pichun ponpe bone kachesong angdeng abangke puthot abang kachesong abang deng pon thu nangkokpo lasi. Karbi Anglong arat do-an aphan ke non kevangji la, Karbi arni. Khei apharman lamrai kedeng amei. Khei apharman lamrai kedeng amei. Karbi hijan angbong kachepakeng, Karbi hijan angbong, kachipu, Karbi hijan angbong. Laso along ke Karbi Anglong along prekjam aparty song kaprek prek along business keklem atum, kaprek prek keklem atum na kachingki kachethan na chesik mek-et si kedo atum sai selo pusi birta long. Lasi chetong ik nang ilitum lasi. La non kevangji lang arni aphan komantu koson ma, halaso aphan abangke, kadokave do-an aphan tame, penap nelitum, pherangke amei pha-ikji, penap pherangke amei kepha labangke itum, halaso rat ameipi kosonsi kapachunji ma, kosonsi keklemji ma, kosonsi kachetoji ma, halaso aphansi jasemetpet pen abang birta long-ikpo lasi. Dak pini bang pharo phothrok live kelang atum do-an atum tame, nanglitum tame, pini Litsong Rongphar kaningje linglo, pini Angtong Engti kaningje linglo, mane pini komane abangphu kaningje linglo pu kali daji nanglitum methang le pini parsik noi. Neli kaningje ling chok ling pu ta kali, neli kaningje teng nai pu ta kali, nanglitum ta kamatha kamunti abang parsik noi, lapen nanglitum ta linik noi, nanglitum ta lang-ik noi. Lason thotsi, pini dak bang pharo phothrok kelang atum an ke anuttin asongja saise pulo ke. Anuttin asongja. Songja laso kachesong ke Karbi helo songja ke. Laso kachesong ke Karbi helo songja ke. Laso kachesong abangke, Karbi atum si keja, Karbi atum si patirpi, Karbi atum si, pupo ho kapaphrang. Apotsi ladak ke mane Litsong Rongphar aphan aphrang bi puta mathari, komane Angtong Ingti Kathar aphan aphrang bi puta mathari, komane aphan lapu puta mathari. Apotsi laso kachesong, Karbi si kachesong lasi, penap jongsi chinilo pulotangte, birta longlo pulote kadokave do-an Karbi Anglong arat atum ta arpu abang chechinirep noi. Arpu abang chechinirep noi. Arpu abang anuttin chechinirep pen kosonsi keklem kedamji ma halaso abang ta, pupo ho, patirpi abang ke anuttin ta patirpi hala ke nelitum ke halaso kachingrum kachingki kachetharni abang ke vangvedet puta lake therak arelo. Lake therak te Karbi si man averapetpo, iman do-i te, Karbi atum si man dorapetpo, lasi halaso aphan abang anuttin ta arpu chechinirep noi. Anuttin ta keklem nangpo pu atum lo, komane party amen kapathe pen nangdunde halatum, hala ta netum ke puthai ta avelo. Komane asong amen pen nangdunde halatum puthai ta avelo, itum ke Karbi pensi keklem, iman do-i dorapetpo, ave averapetpo pini ason. Iman kedo atum ke pini party do-an atum jong hele aning kapun phophek atum tame pini Karbi atum mane iman dorapet atum saise. Jong hele nanglangselet le punoi, jong hele ning nangjangje noi, jong hele chokche, jong hele lele pule puta pini non a-Karbi Anglong a-Karbi atum ke pini party along keklem a-Karbi no opposition noi ruling atum mane Karbi pu atum mane pini amen aman dorapet saiselo. Anuttin ta Karbi Anglong pen ro-etlo, anuttin amahang klar-etlo. Pini ruling along ajahak atum aning, ajahak atum angton kali ajahak atum ke aning mesen atum ta do. Anuttin ke mane, aning keme atum ta do, lasi halaso ateng pen komane aning keme atum ke dolo, ta hala ajahak atum aning keheno dak pen, pupo ho, kedokok atum dolo te, punoi punoi atum hala aning keheno dak pen kedo atum. Neliphan arnivang la ruling party along kedokok atum nang asor sa atum anta alangtum Karbi mati, Karbi pu amen pen ke ajahak atum ke aman chelonglo. Amahang klar-etlo. Komane atum ke chorolo ta nangpu atum ta dolo. Komane ke ning sampiklo pu nangpu atum lo. Komane atum ke nangkangnek choi nangpu atum dolo. Hala nangkangnek choi nangpu atum ta bang tangka sika isi bak longji mane pu aphan chot he. Lasi kevang chelang arni program koson kopisi kedengji ma hala abang ke nanglitum birta long-ikpo. Lapen ansi Volongkom Aji along isi abang itum birta long-iklo. Hadak ko-an ma eviction keklem tang an atum aphan abang ke komane Karbi atum longle kepek pusi birta longthu. Hala ke nelitum along arpu kalilo ton marlitum. Hala ke Karbi atum si arpulo lapen hadak jasemet pet Langpher along kedo Karbi atum si alangtum along si arpu kedolo. Halalo, lasi itum keklem kedam nanglang angdeng angdeng dopiklang. Chepakeng ponbom nang, cheja ponbom nang, pachun pachun ponbom nang, neli ta un-an ejakong do-an eklem pon neli phit ta komane atum nangcharlidun atum dote neli kethek an. Hala abang ke kachirung pon chirung pon seroi nang, kacheja abang cheja pon seroi nang, itum Karbi atum ke kaita bom ingthin langnopik, ne kethek keteng thekthedet nangji, ne kereteng reredet nangji pu ajat mati, lasi non ke kalilo, Karbi Anglong along, teke jon pharo kali, ajon suri si do nangpo ejon jonni teke kali. Apotsi la teke jon pharo jon suri koson ma itum Karbi Anglong along kaparjap sari. Halaso abang ke ilitum abang, chesik pon-ik nang lasi, kaprek kaprek akhei atum abang la non inglong aso atum jasemet pet abang. Tiwa atum punoi kaprek kaprek inglong aso atum abang, non kevangjilang rat ameipi abang nang-inghong chet hade nanglitum punai pu atum ta do, arnisi nini bak nang-inghong chet chokji ma pu nangningje atum ta do. Laso apotsi penap si jata kachingki than havar ingkoi ra throk havar asong jat atum chetongpo penap chingki petepo lasi rat ahongjai penap masi pherangke phapo laso aphi do pulote rat do-an pen ako puthot itum kachingki than pado-ik nang ta halaso arni ke rat do-an atum abang tame laso arni abang apor Karbi arni pusi hokpo apot kachesong lapen kachingki kachethan kachepakeng. Kechokche ke sorkar aphan koi pring kechokche, kechokche ke ili pensi kechokche kecheng. Sorkar kechokchelo chokchelo. Ta haladak ke konane emethang akechokche kedokok apot ta halaso, laso abang, pupo ho, ilitum ahin pen jasemet pet abang ke, chejong pon nangkok lapen, chipu pon nang lasi lahai abang ke itum abang chepakeng pon nangpo lahai, lahai abang ke itum ahin pen ta lang pon nangpo apotsi, pule jata chibirta pon seroi nang, longle phelang konatsi kechok kechokche kili hala abang chepakeng pon seroi nang, chejong pon seroi tame, damtanglo damtanglo phurkimo, keheno ansi kedamtang an kirip saise lang. Phurkimo kedamtang, kedamtang an kechokche kelele, abangsi ke-ong lang. Halason thotsi, non kevangjilang abang ke akimi phurkimo. Akimi alamrai, akimi akengkam, akimi atomon, akimi akacheja hala abang ilitum abang cheng pon nang. Apotsi kechokche ke anuttin achoklim le, anuttin achok-et apotsi neli ta chokchedet tahai, chepakeng pon nang, chethan pon nang, ta kachero abang chero nangne. Nephan ta zindabad, long live, mesenlo sir, puta chipu nangne, chiru ta nangne, kachiru pen helo netum kechokche abang chengkok ti lasi, hala helo lasi, বহুত কেইজন ইয়াতে আছে, যিহেতু মই আৰম্ভণি, যিহেতু নিজৰ মাজত কিছুমান কথা আমি কথা পাতিছো, অসমীয়া ভাষীসকলে বা কাৰ্বিৰ বাহিৰে অন্য জাতি জনগোষ্ঠীয়সকলে ইয়াতে গোটেই লাইভত আছে, কিন্তু মই আমাৰ নিজৰ মাতৃভাষাৰে, যিহেতু কাৰ্বি ভাষাৰে কিছুমানৰ লগত মানে লাইভত কিছুমান মোৰ মন্তব্যখিনি বা মোৰ কিছু কথা মই দাঙি ধৰিবলগীয়া হৈছোঁ। যিহেতু অসমীয়া ভাষাত মই বেলেগ এটা সময়ত মই অসমীয়া ভাষা দি যাতে আপোনালোকে গোটেই যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে যাতে আপোনালোকে যাতে বুজিব পাৰে, সেইটো লৈ পেলাই মই লাইভত আহিম। কিন্তু কিছু কথা নিজৰ মাজত, নিজৰ জাতিৰ মাজত শুধৰাবলগীয়া বা কিছুমান ক্ষেত্ৰত আমি আলোচনা কৰিবলগীয়া এই গোটেই বিষয়টো লৈ পেলাই আমি আলোচনা কৰিছোঁ। যিহেতু সেই আন্দোলন তো আমি কোনটো কেনেকে পৰ্যায়ত আমি লৈ যাম, কোনটো পৰ্যায়ত বৰ্তমান চৰকাৰে যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেইটো কোনটো কেনেকে পৰ্যায়ত আছে, আমাৰ ওপৰত বিশ্বাসঘাত কৰিছে নে কাৰ্যকৰী কৰিব নে পূৰণ কৰিব, এই গোটেই বিষয়টো লৈ পেলাই আমি আলোচনা, কিছুমান কথা প্ৰকাশ হৈছে, সেইকাৰণে বেয়া নাপাব। যিহেতু গোটেই অসমৰ অসমবাসীয়ে বা জাতি জনগোষ্ঠীয়সকলে যে আপোনালোকে আমাৰ প্ৰতি থিয় দিছে, আমাৰ প্ৰতি মাত মাতিছে, আমাৰ প্ৰতি যি সমস্যাবোৰ, কাৰ্বিসকলৰ যি সমস্যা, এই সমস্যাৰ প্ৰতি যিটো এই সমাধান, এই সমাধানৰ প্ৰতি আপোনালোকে থিয় দিছে, সেইটো লৈ পেলাই সকলোকে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু তেনেতেই অসমত যিমানখিনি জনগোষ্ঠীয় লোকসকল আছে, মই সদায় কৈ আছোঁ, আজিৰ অসমীয়াই নিজক নিচিনাৰ কাৰণে আচলতে আজি অসমখন ৰহাতলৈ গৈছেহি বা যাব গৈছে, বা এতিয়া অসমখন যিটো শেষ পৰ্যায় আহি পৰিছেহি। সেয়েহে আমাৰ যি নহওক, যিমানে আমি ST বিচাৰক, STH বিচাৰক, ষষ্ঠ অনুসূচী, tribal, belt and block, যিমানেই নিবিচাৰক কিয়, যেতিয়ালৈকে আমি অসমৰ অসমীয়া বা আমি খিলঞ্জীয়াসকল এক নহয়, অসমখনক আমি কেতিয়াও আমি সুৰক্ষিত ৰাখিব নোৱাৰিম, বা আমি যে সুৰক্ষিত হৈ থাকিম, সেইটো আমি কেতিয়াও আমি কৰিব নোৱাৰিম। সেয়েহে বহু জাতি জনগোষ্ঠীয় লোকসকলে এতিয়া উপলব্ধি কৰিছে, এই বিষয়ত বিশ্লেষণ কৰিছে। এক হোৱাৰ প্ৰতি, একতাৰ প্ৰতি, ঐক্যৰ প্ৰতি সকলোৱে সাজু হৈছে। সেয়েহে এই গোটেই মানে এইবোৰৰ ক্ষেত্ৰত আমি লাহেকে আমি সেইবোৰ ক্ষেত্ৰত আলোচনা কৰি যাম, মাত মাতি যাম, ঐক্য বলেৰে আমি দেখুৱাই যাম। কিন্তু আজি ইতিমধ্যে যি লাইভ, সেই লাইভত কাৰ্বি ভাষাৰে কিছু ক'বলগীয়া হৈছোঁ, তাৰ বাবে বেয়া নাপাব। মই অন্য এটা লাইভত মই গোটেই অসমবাসী ৰাইজৰ লগত যিমানে জাতি জনগোষ্ঠী আছে, যিমান খিলঞ্জীয়া আছে, এই খিলঞ্জীয়াৰ মাজত আমি কেনেকে, কেনে পৰ্যায়ত আমি লৈ যাম, এই গোটেই বিষয়টো মই দাঙি ধৰিব গৈ আছোঁ। সেয়েহে সকলোকে ধন্যবাদ, শুভৰাত্ৰি। লগতে কামনা কৰিছোঁ আগন্তুক দিনত কাৰ্বিসকলৰ বা অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলৰ সমস্যাবোৰ অহাৰ লগে লগে যে আমি ঐক্য হ'ম, এক হ'ম, তাৰ প্ৰতি সকলোৱে আগুৱাই আহিব, সকলোৰে এটা কৰ্তব্য আৰু দায়িত্বখিনি পালন কৰিব বুলি সেইটো আশা কৰিছোঁ। Lasi kadokave do-an tame ajo keme pu itum chethan pon-ik bom nang, chingki pon-ik bom, lasi kadokave do-an tame kachepakeng nang, do-an itum chethan pon-ik bom, lasi ajo keme dome thak me, lason thot chepakeng pon-ik nang, chidia pon seroi nang, chepakeng pon seroi nang lapen kachejong kachesorsa pen anpar tame jongsi pini alam to pini chekol pen charju nang. Pini neli pu-iklo, keklem esek abang keklem an ke neli ke chethongrut pensi klem pusi chethongrut pensi klemlo. Mo jongsi men sangpo pulo thala neli sangpo pu neli chethan dakpo. Chechobai chechokai pen, back foot pen vang pen, aphi pen vang pen halaso abang ilitum jasemet pet ke mane aphan pupo ho, chechobai chechokai akenang ave. Jongsi politics jongsi klemji pulo tangte, jasemet abang ke ilitum ahin pen abang ke dak pupo ho, kamanghu re ilam avelo, kopima hala abang ke ilitum keklem kedam pusi klang pon dakpo. Lasi kadokave do-an mane choro-iklo, dome thak me, ajo keme don marli.